Қазақстандықтарды көрген сіздер жобасының жаңа билбордтарындағы жазылған жалғыз сөйлем тағы да ойландырып тастады. Ақшаң болса, қалтаңда. Ақшамен көрген сіздер жобасының қандай қатысы бар? Әлде бұл қалталылар мен көк тиын ақшасы жоқтардың тайталасын көрсететін жоба ма? 2 қазаннан бастап сағат 21:00-де көпті толғандырған сұрақтың жауабы белгілі болады. 2 қазан күні көрген сіздер жобасының не туралы екенін бірге білеміз.